Zoo siab Vajtswv tsaug, Vajtswv tseem pub rau peb rov qab tuaj txais yuav nws txoj koob hmoov rau ib zaug ntxiv thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau peb txhua txhua tus uas tuaj nyob rau hauv lub tuam tsev no kom peb tau txais Vajtswv txoj koob hmoov nyob rau hnub no. Vajtswv txoj lus uas peb yuav los kawm ua ke hnub no yog peb yuav los mus kawm nyob rau ntawm 1 Yauhas tshooj 1 nqe 1 txog nqe 4 ntawd. Puas tas peb twb nyuam qhuav saib tas tiam sis peb rov qab mus saib dua ib lwm ntxiv. Peb mus saib ua ke. Tus ntawd yeej yog tus uas nyob puag thaum chiv keeb los lawm. Tus ntawd yeej yog tus uas peb tau hnov. Tus ntawd yeej yog tus uas peb tau pom kiag ntawm peb lub qhov muag. Tus ntawd yeej yog tus uas peb tau pom, thiab yeej yog tus uas peb tau tuav kiag ntawm peb txhais tes lawm, vim nws yog tus uas hais txog txoj sia ntawm txoj lus. Vim txoj sia nws twb tshwm los lawm, thiab tsis tas li ntawd xwb, peb twb pom txoj sia ntawd thiab peb twb tau ua tim khawv rau txoj sia ntawd lawm. Yog li ntawd peb thiaj li muab txoj sia uas yog tus uas nyob mus ib txhis ntawd qhia rau. Yog li ntawd peb thiaj li muab txoj sia uas yog tus uas nyob mus ib txhis ntawd qhia rau nej. Vim tus ntawd nws yeej nrog Leej Txiv nyob ua ke thiab nws yeej yog tus uas los tshwm rau peb pom. Tej uas peb qhia rau nej ntawd yeej yog tej uas peb pom thiab yeej yog tej uas peb hnov. Qhov uas peb ua li ntawd yog peb ua kom nej tau nrog peb koom ua ke. Thiab tsis tas li ntawd xwb, qhov uas peb tau koom ua ke ntawd nws yeej yog peb tau nrog Leej Txiv thiab tau nrog nws tus Tub Yexus Khetos koom ua ke. Yog li ntawd peb thiaj li muab tej no sau rau nej, kom nej sawv daws thiaj li muaj txoj kev zoo siab uas loj tshaj plaws. Qhov no yog Vajtswv txoj lus uas peb yuav kawm nyob rau thaum tav su no. Peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug koj tseem pub rau peb muaj sij hawm peb rov qab los txais yuav koj txoj koob hmoov rau ib zaug ntxiv thiab. Es peb ua koj tsaug. Es Vajtswv, lub sij hawm thaum peb yuav los kawm koj txoj lus, yuav los mloog koj txoj lus ua ke, thov koj zam txim rau nyuag tus kheej uas yuav muab koj txoj lus qhia. Koj pub rau peb sawv daws kom peb lub siab yuav qhib, koj txoj lus yuav mus nyob rau hauv, kom peb lub neej yuav tawg paj txi txiv nyob rau ntawm koj, kom peb yuav tuav tau peb txoj kev ntseeg ruaj khov thiab kom peb yuav muaj txoj kev zoo siab nyob rau ntawm koj kom txog hnub uas peb ntsib koj. Yog li ntawd peb thiaj li tuav peb tus Tswv Yexus lub npe los taij thiab thov. Amees. Cov ntseeg uas Vajtswv hlub nyob rau peb tus Tswv Yexus lub npe, nej puas nco qab lub Sunday tag no peb kawm txog dab tsi lawm? Lub ntsiab lus uas peb kawm nyob rau lub Sunday tag no nej puas nco lawm? Puas muaj leej twg nco lawm? Tej zaum tsis nco lawm yom. Ib lub as thiv luv luv xwb peb twb tsis nco lawm. Lub Sunday tag no yog peb kawm txog lub ntsiab lus hais tias yuav ua li cas lub xyoo tshiab no peb thiaj li tsis muaj txoj kev ntshai. Qhov ib yog peb yuav tsum pom, peb yuav tsum paub tias peb tus Vajtswv yog leej twg thiab nws cog lus li cas rau peb lawm. Yog peb pom peb paub tej uas Vajtswv cog lus rau peb ntawd lawm ces peb lub xyoo tshiab no peb yuav ua lub neej ruaj khov, peb yuav ua lub neej uas tsis muaj txoj kev ntshai nyob rau ntawm peb tus Vajtswv thiab nyob rau lub ntiaj teb no. Yog ntawd lub ntsiab lus uas peb yuav los mus kawm hnub no peb yuav los mus kawm txuas ntxiv rau qhov ntawd. Nyob rau xyoo 2015 ntawd, lawv tau mus soj ntsuam cov neeg uas nyob rau lub teb chaws Amelikas no, vim rau qhov lawv xav paub hais tias cov neeg uas nyob rau lub teb chaws no, lawv muaj txoj kev xav zoo li cas thiab lawv ho xav hais tias yam dab tsi los yog lawv muaj yam dab tsi thiaj li yuav ua rau lawv muaj txoj kev zoo siab. Lub sij hawm thaum lawv mus survey ntawd lawv pom tau hais tias muaj 95 feem pua los yog 95% ntawd, lawv hais tias yog kuv muaj nyiaj, yog kuv muaj nyiaj kuv thiaj li muaj txoj kev zoo siab. Muaj li ntawm 90 feem pua lawv hais tias yog kuv muaj nyiaj thiab kuv tsis muaj mob muaj nkeeg, mas kuv thiaj li muaj txoj kev zoo siab. Muaj li ntawm 80 feem pua lawv hais tias yog kuv muaj koob muaj npe, tau ua nom ua tswv, kuv thiaj li muaj txoj kev zoo siab. Muaj li ntawm 35 feem pua uas yog cov tsawg, lawv hais tias yog kuv zoo nkauj zoo nraug, mas kuv thiaj li muaj txoj kev zoo siab. Tiam sis yog peb saib qhov tseeb thiab peb saib txhua txhua yam uas tshwm nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb pom tau hais tias txawm yog cov neeg muaj muaj nyiaj los muaj ntau tus, lawv rov qab muab lawv tus kheej tua. Txawm yog muaj cov neeg uas lawv tsis muaj mob li los lawv cia li rov qab muab lawv tus kheej tua. Cov neeg uas lawv tau ua nom ua tswv, lawv muaj koob muaj npe, los lawv rov qab muab lawv tus kheej tua, vim rau qhov lawv tsis muaj txoj kev zoo siab. Cov neeg uas zoo nkauj zoo nraug los peb pom muaj ntau tus lawv rov qab muab lawv tus kheej tua, vim rau qhov qhov uas lawv zoo nkauj zoo nraug ntawd tsis pab tau kom lawv muaj txoj kev zoo siab. Es yog peb saib peb pom hais tias txawm yog koj muaj nyiaj, txawm yog koj tau ua nom ua tswv, txawm yog koj muaj koob muaj npe, txawm yog koj txawj ntse, txawm yog koj zoo nkauj zoo nraug, txawm yog koj tsis muaj mob muaj nkeeg, los qhov ntawd nws tsis tau txhais hais tias yuav ua rau koj muaj txoj kev zoo siab. Yog li lub ntsiab lus uas peb yuav los kawm hnub no yog peb yuav los kawm txog hais tias lub xyoo tshiab no peb yuav ua li cas peb thiaj li muaj txoj kev zoo siab nyob rau lub xyoo tshiab no. Los yog peb yuav los kawm txog tias lub xyoo tshiab no peb yuav ua li cas peb thiaj li muaj txoj kev zoo siab nyob rau ntawm peb tus Vajtswv. Vim rau qhov Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Filipis tshooj 4 nqe 4, Vajtswv txoj lus hais rau peb cov ntseeg Tswv Yexus, hais rau peb cov ntseeg Vajtswv txhua txhua tus hais tias nej yuav tsum muaj txoj kev zoo siab nyob rau ntawm tus Tswv txhua txhua lub sij hawm. Nej yuav tsum muaj txoj kev zoo siab nyob rau ntawm tus Tswv txhua txhua lub sij hawm. Thaum nej hnov kuv hais li no, tej zaum nej yuav xav hauv nej lub siab, nej yuav xav nyob rau ntawm nej tus kheej hais tias, xib fwb, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li muaj txoj kev zoo siab? Vim rau qhov kuv tus txiv nws twb tso kuv pov tseg lawm, kuv tus poj niam nws twb tso kuv pov tseg lawm. Wb txoj kev niam txiv nws muaj teeb meem nyob rau ntawm kuv thiab kuv tus txiv kuv tus poj niam, kuv yuav ua cas zoo siab? Kuv cov me nyuam lawv khiav tas, lawv tsis nrog kuv nyob, lawv tsis mloog kuv lus, kuv yuav ua cas muaj txoj kev zoo siab? Kuv muaj ntshav qab zib, kuv muaj ntshav siab, kuv yuav ua cas muaj txoj kev zoo siab? Kuv cov me nyuam lawv tsis kam tuaj church, kuv yuav ua cas muaj txoj kev zoo siab? Kuv twb tsis muaj ib lub tsheb zoo zoo tsav, kuv yuav ua cas muaj txoj kev zoo siab? Kuv tsis muaj ib lub tsev loj loj nrog lawv nyob, kuv yuav ua cas muaj txoj kev zoo siab? Tej zaum nej yuav hais rau nej tus kheej li no, nej yuav xav tias nej tsis muaj tej ntawd nej thiaj li tsis muaj txoj kev zoo siab. Yog li hnub no peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke seb peb yam uas yuav ua rau koj thiab kuv peb kom peb muaj txoj kev zoo siab nyob rau ntawm peb tus Vajtswv txhua txhua lub sij hawm ntawd nws yog dab tsi. Txawm yog koj thiab kuv peb tau zoo peb txom nyem los peb tseem muaj txoj kev zoo siab nyob rau ntawm peb tus Vajtswv. Ces peb los kawm peb yam ntawd seb nws yog dab tsi. Yam ib, yog peb yuav tsum to taub los yog peb yuav tsum nkag siab Vajtswv txoj lus, peb thiaj li yuav muaj txoj kev zoo siab. Puas tas peb twb saib nyob rau ntawm Nehamais tshooj 8 nqe 9 txog rau 12 ntawd. Nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus uas Nehamais tshooj 8 nqe 9 txog rau 12 ntawd, nws tsis tau qhia rau peb hais tias qhov uas cov neeg Yixalayees lawv muaj txoj kev zoo siab vim rau qhov lawv tau rov qab los lawv lub teb chaws. Lawv muaj txoj kev zoo siab vim rau qhov lawv tau noj nqaij, lawv tau noj tsau haus qaug, lawv tau haus dej haus cawv, lawv tau tuaj nyob ua ke, tuaj sib ntsib sib pom. Vajtswv txoj lus tsis tau qhia peb hais tias qhov uas lawv zoo siab ntawd yog lawv tau noj nqaij, tau haus dej haus cawv, tau tuaj sib ntsib tuaj nyob ua ke. Qhov ntawd tsis yog lawv txoj kev zoo siab. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias qhov uas lawv zoo siab tshaj plaws yog thaum lawv hnov Vajtswv txoj lus. Thaum lawv hnov Vajtswv txoj lus, lawv nkag siab Vajtswv txoj lus, lawv to taub Vajtswv txoj lus. Qhov no yog qhov ua rau lawv zoo siab heev, ua rau lawv zoo siab heev los yog ua rau lawv zoo siab tshaj plaws. Yog vim li cas lawv to taub thiab lawv nkag siab Vajtswv txoj lus, lawv thiaj li muaj txoj kev zoo siab? Yog peb saib Vajtswv txoj lus, lub Sunday tas no peb twb kawm lawm yom. Yog peb pom peb tus Vajtswv tej lus cog tseg, yog peb paub tej uas Vajtswv cog tseg rau peb ntawd lawm thiab peb paub hais tias peb tus Vajtswv yog leej twg, peb yeej tsis ntshai. Yog li ntawd, thaum koj paub Vajtswv txoj lus, koj to taub Vajtswv txoj lus lawm, Vajtswv tias kuv yuav tsis tso nej pov tseg, kuv yuav nrog nraim nej, kuv yuav nrog nej nyob, kuv yuav tiv thaiv nej, kuv yuav pab nej, kuv yuav coj nej. Vajtswv txoj lus nws qhia rau peb hais tias Vajtswv yog leej twg. Thaum peb to taub Vajtswv txoj lus lawm, peb yeej zoo siab rau ntawm Vajtswv. Thaum peb to taub rau Vajtswv txoj lus lawm, Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb los ua qhua xwb. Peb nyob rau lub ntiaj teb no tsis yog peb yuav nyob mus ib txhis, peb tsuas los nyob ib nyuag ntu xwb, peb yuav rov qab mus tsev. Vajtswv txoj lus qhia rau peb tias peb tsis yog neeg ntiaj teb, tiam sis peb yog neeg qaum ntuj. Thaum txog sij hawm lawm peb yuav rov qab mus tsev. Yog li ntawd thaum koj to taub Vajtswv txoj lus, thaum kuv to taub Vajtswv txoj lus lawm, thaum uas peb to taub ntawd txawm yog yuav muaj qhov phem, yuav muaj qhov zoo tshwm rau koj los koj yeej tseem ntseeg Vajtswv, koj yeej tseem cia siab rau Vajtswv, koj yeej tseem muaj txoj kev zoo siab ntawm Vajtswv. Vim Vajtswv txoj lus nws yeej cog lus rau peb hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam, Vajtswv yuav muab qhov phem hloov mus ua qhov zoo rau peb. Vajtswv yuav ua kom txhua txhua yam uas tshwm rau koj thiab kuv peb ntawd yog qhov zoo. Es kuv yeej hais rau peb ntau zaus lawm hais tias txawm yog koj tau ib tug mob cancer los qhov ntawd Vajtswv pom hais tias nws zoo rau koj. Nws yog ib qho uas tej zaum yog lub sij hawm Vajtswv yuav coj koj mus ua ntej uas koj yuav plam ntawm Vajtswv, koj yuav plam txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Es peb pom Vajtswv txoj lus yog xib hwb Pov Lauj nws muaj mob nws thov Vajtswv, Vajtswv tsis tshem qhov ntawd los nws tsis tag kev cia siab, nws tseem muaj txoj kev zoo siab nyob ntawm Vajtswv. Vim rau qhov nws paub tias qhov ntawd yog ib qho uas los remind nws hais tias nws yog neeg txhaum, kom nws yuav tsum nyob ze ntawm Vajtswv, kom nws yuav tsum tuav nws txoj kev ntseeg kom ruaj. Es thaum peb to taub Vajtswv txoj lus lawm, txawm yog peb lub neej yuav muaj noj muaj haus, yuav tsis muaj noj muaj haus los peb yeej tseem zoo siab ua Vajtswv tsaug. Txawm yog peb muaj ib tug mob uas doctor kho tsis tau lawm los peb yeej tseem zoo siab. Peb yeej tseem zoo siab ntawm peb tus Vajtswv, vim rau qhov peb tus Vajtswv nws yog tus uas ua tau txhua txhua yam. Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias tsis muaj ib yam uas Vajtswv ua tsis tau. Vajtswv ua tau txhua yam, yog li ntawd peb yuav tsum cia siab hais tias yam uas tshwm rau koj thiab kuv peb ntawd, nws yeej yog yam uas Vajtswv pom zoo rau peb. Vajtswv pom zoo rau peb kom peb txhob plam ntawm Vajtswv, kom peb txhob tso Vajtswv pov tseg. Yog thaum peb xav li no, thaum peb pom li no lawm, peb yeej tseem zoo siab rau ntawm Vajtswv. Tus uas sau phau Nkauj nyob rau hauv tshooj 119, nqe 111 nws hais li no hais tias, koj tej lus yog koj tej qub txeeg qub teg rau kuv mus ib txhiab ib txhis, vim lawv yog txoj kev zoo siab uas nyob rau hauv kuv lub siab. Tus sau phau Nkauj tshooj 119 no nws hais tias Vajtswv txoj lus yog yam uas zoo tshaj plaws rau nws. Vajtswv txoj lus zoo tshaj nyiaj thiab kub. Yog thaum uas nws to taub Vajtswv txoj lus, tsis muaj ib yam uas yuav los piv tau Vajtswv txoj lus. Yog li ntawd thaum koj thiab kuv peb to taub Vajtswv txoj lus lawm, peb yeej tsis txhawj tsis ntshai, yeej tsis nyuaj siab, vim rau qhov peb txoj kev cia siab yog nyob Vajtswv lub teb chaws. Peb yog neeg qaum ntuj, ib hnub peb yuav mus tsev, peb yuav rov qab mus nyob peb lub tsev uas yog nyob rau ntuj ceeb tsheej. Qhov no yog qhov ib, thaum koj to taub koj nkag siab Vajtswv txoj lus lawm, koj yeej muaj txoj kev zoo siab nyob ntawm Vajtswv. Qhov ob, peb yuav tsum paub hais tias Tswv Yexus yog leej twg. Yog thaum koj paub hais tias Tswv Yexus yog leej twg lawm, koj thiaj li muaj txoj kev zoo siab nyob rau hauv koj txhua lub sij hawm. Es puas tas peb twb saib nyob rau ntawm Yauhas tshooj 1, nyob ntawm 1 Yauhas tshooj 1 nqe 1 txog nqe 4 ntawd peb pom Yauhas hais li cas? Yauhas hais tias, Yauhas paub, Yauhas pom Tswv Yexus. Nws paub tias Tswv Yexus yog leej twg. Nws paub tias Tswv Yexus yog tus uas nyob puag thaum chiv keeb los lawm. Lo lus no nws txhais tias Tswv Yexus yeej yog tus uas nyob mus ib txhis, nws yog tus uas nyob ua ntej tsim ntuj tsim ntiaj teb. Nws yog Vajtswv, nws yog tus uas muaj txoj sia nyob, nws yog tus uas tsis txawj tuag. Yog ntawd Yauhas hais tias nws pom nws paub Tswv Yexus, nws paub tias Tswv Yexus yog Vajtswv thiab tsis tas li ntawd xwb, nws paub tias Tswv Yexus tseem yug los ua neeg. Nws los yug ua neeg, nws los tshwm rau lawv pom, lawv tau ua tim khawv txog Tswv Yexus. Es yog peb saib Yauhas lub neej peb pom tau tias Yauhas nrog Tswv Yexus nyob tau 3 lub xyoos. Thaum Tswv Yexus pib ua hauj lwm thiab thaum Tswv Yexus tuag thiab Tswv Yexus rov qab mus saum ntuj, Yauhas nrog Tswv Yexus nyob tau 3 lub xyoos ntawd. Yauhas kawm ntawm Tswv Yexus, Yauhas pom Tswv Yexus, Yauhas paub Tswv Yexus. Yog li ntawd Yauhas hais tias qhov no yog qhov uas ua rau nws zoo siab, ua rau nws muaj txoj kev zoo siab thaum nws paub Tswv Yexus, nws pom Tswv Yexus. Vim rau qhov Tswv Yexus tsis yog neeg li koj thiab kuv peb, tiam sis nws yog peb tus Cawmseej. Nws yog tus uas los pab peb, nws yog tus uas Vajtswv cog lus rau peb hais tias Vajtswv yuav txib Tswv Yexus los pab peb, los tso peb, nws yog peb tus Cawmseej. Yog li ntawd qhov ob uas ua rau koj thiab kuv peb zoo siab yuav tsum yog peb paub Tswv Yexus, peb pom Tswv Yexus. Tej zaum koj yuav xav tias koj tsis tau pom Tswv Yexus, kuv tsis tau pom Tswv Yexus. Tiam sis qhov uas koj thiab kuv peb ntseeg Tswv Yexus ntawd nws zoo ib yam li peb pom Tswv Yexus lawm. Nws yog qhov uas peb pom Tswv Yexus peb thiaj li ntseeg Tswv Yexus. Es thaum peb pom Tswv Yexus lawm peb yeej muaj txoj kev zoo siab. Nej puas nco qab thaum Xime-os nws pom Tswv Yexus nws hais li cas? Thaum uas Yauxej thiab Maivliag nkawd coj tus me nyuam Yexus coj mus rau pem lub tuam tsev coj mus fij, es Xime-os yog ib tug uas cev Vajtswv lus uas nws nyob rau pem lub tuam tsev. Lub sij hawm thaum nws pom Tswv Yexus nws zoo siab heev. Nws hais tias, Vajtswv, kuv pom tus Cawmseej lawm, kuv pom tus uas koj cog lus lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv txaus siab lawm hais tias koj coj kuv mus los kuv yeej zoo siab lawm. Txawm yog hnub no kuv tuag los kuv yeej zoo siab lawm vim rau qhov kuv pom tus Cawmseej lawm. Thaum peb pom peb paub Tswv Yexus, peb muaj txoj kev zoo siab vim rau qhov Tswv Yexus yog tus pab peb, Tswv Yexus yog peb tus Cawmseej, Tswv Yexus yog tus uas los, uas Vajtswv txib los pab peb. Yog li ntawd qhov no yog qhov ob uas ua rau peb zoo siab, peb muaj txoj kev zoo siab. Qhov peb, peb yuav tsum paub hais tias Yexus thiab peb yog tib tug. Peb yuav tsum paub tias Yexus thiab peb yog ib tug. Puas tas peb twb saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yauhas tshooj 15 nqe 5 txog nqe 11 ntawd Tswv Yexus hais tias, nej txuas rau hauv kuv, kuv txuas rau hauv nej. Nej nyob rau hauv kuv, kuv nyob rau hauv nej. Qhov no Tswv Yexus qhia rau peb hais tias yog peb nyob rau hauv Tswv Yexus, Tswv Yexus nyob rau hauv peb lawm, qhov no thiaj li yog ib qho uas peb muaj txoj kev zoo siab. Es puas tas peb twb saib Tswv Yexus hais kawg nkaus, Tswv Yexus hais tias qhov uas Tswv Yexus muab qhov no qhia rau peb los tias kom peb yuav tsum muaj txoj kev zoo siab yom. Qhov no yog ib qho uas Tswv Yexus qhia rau peb tias qhov uas kuv muab tej no qhia rau nej na, Tswv Yexus hais, qhov uas kuv muab tej no qhia rau nej yog kom kuv txoj kev zoo siab thiaj li muaj nyob rau hauv nej thiab kom nej txoj kev zoo siab thiaj li yuav muaj puv ntoob. Qhov uas Tswv Yexus qhia rau peb hais tias yog peb paub hais tias peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, Tswv Yexus nyob rau hauv peb. Yog peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, nws yuav zoo npaum cas? Yog peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, nws zoo heev li. Tswv Yexus yog tus uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tswv Yexus yog tus uas tsis txawj tuag. Tswv Yexus yog tus uas tsis txawj laus, tsis txawj hloov. Yog peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, peb yuav zoo tib yam nkaus li ntawd. Ib hnub tom ntej no, Tswv Yexus rov qab los, peb yuav zoo li Tswv Yexus. Peb yuav tsis txawj laus, peb yuav tsis txawj tuag. Peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, peb yuav yog ib tug neeg dawb huv. Peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, peb yuav yog ib tug neeg ncaj ncees. Peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, peb yuav muaj txoj sia. Peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, peb yuav tau mus rau Vajtswv lub teb chaws. Peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, Tswv Yexus nyob qhov twg peb yuav nyob qhov ntawd. Qhov no yog qhov uas zoo heev li. Peb nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, Tswv Yexus nyob qhov twg peb yuav nyob rau qhov ntawd. Tswv Yexus nyob Vajtswv lub teb chaws. Ib hnub koj thiab kuv peb yuav nyob Vajtswv lub teb chaws. Yog ntawd Tswv Yexus thiaj li tias qhov no yog ib qho uas Tswv Yexus zoo siab tshaj plaws. Tswv Yexus zoo siab tias Tswv Yexus los tuag theej peb lub txhoj, los txhiv peb lub txim, los tso peb, los muas peb tawm ntawm txoj kev txhaum, los muas peb tawm ntawm txoj kev tuag, los muas peb tawm ntawm dab ntxwg nyoog txhais tes. Tswv Yexus coj peb los nrog Tswv Yexus nyob, coj los txuas rau Tswv Yexus, coj los lo rau Tswv Yexus. Tswv Yexus tias qhov no yog ib qho uas Tswv Yexus zoo siab heev li. Tswv Yexus zoo siab heev li, yog ntawd Tswv Yexus xav kom koj thiab kuv peb cov uas yog cov ntseeg Tswv Yexus, peb yuav tsum muaj txoj kev zoo siab. Peb yuav tsum muaj txoj kev zoo siab nyob ntawm peb tus Tswv Yexus. Es puas tas peb twb saib lawm, peb twb saib nyob rau hauv no Nehemais tshooj 8 nqe 10 nws hais tias Vajtswv txoj kev zoo siab nws yog peb lub dag lub zog. Vajtswv txoj kev zoo siab nws yog peb lub dag lub zog, es Tswv Yexus xav kom peb yog cov neeg uas zoo siab, vim rau qhov peb yog cov neeg uas tau txoj sia, peb yog cov neeg uas tau txais txoj kev cawm dim lawm. Tab sis mas peb tsis muaj txoj kev zoo siab, lwm tus puas pom, lwm tus puas paub? Yog koj twb yog ib tug ntseeg Tswv Yexus, koj twb yog ib tug tau txoj sia lawm, tab sis mas koj tuaj church los koj tseem npau npau taws, koj tuaj church los koj tseem chim chim. Thaum uas koj yuav qhuas Vajtswv los zoo li koj tseem tsis muaj txoj kev zoo siab. Nws puas yog ib qho uas zoo rau peb? Yog peb tsis muaj txoj kev zoo siab nyob ntawm peb tus Vajtswv, ces peb txoj kev ntseeg nws yuav tsis ruaj khov, peb txoj kev ntseeg nws yuav tsis loj hlob. Vim rau qhov koj twb tsis zoo siab ntawm Vajtswv, koj ua cas xav tuaj pe hawm Vajtswv? Yog koj tsis muaj txoj kev zoo siab nyob ntawm koj tus Vajtswv, koj tsis muaj txoj kev zoo siab, koj puas xav saib Vajtswv txoj lus, koj puas xav thov Vajtswv? Tsis xav yom. Yog peb tsis muaj txoj kev zoo siab nyob ntawm peb tus Vajtswv, hnub no peb yeej pw tsaug zog tom tsev, peb yeej saib YouTube tom tsev, peb mloog dab neeg tom tsev, peb nyob tom tsev, peb tsis kam tuaj church. Tab sis mas yog peb muaj txoj kev zoo siab nyob ntawm peb tus Vajtswv lawm, txawm yog nws yuav muaj tus mob sib kis txaus ntshai los hnub no peb tseem zoo siab hlo tuaj rau hauv lub tuam tsev. Peb tseem yuav tuaj ua nws tsaug, tuaj qhuas nws lub npe, tuaj txais yuav nws txoj koob hmoov, vim rau qhov peb muaj txoj kev zoo siab nyob rau hauv peb lawm. Peb muaj txoj kev zoo siab nyob rau hauv peb lawm. Es peb saib Vajtswv txoj lus peb pom no, yog peb pom Hapakus yog ib tug uas, yog nej mus xav saib nej mus saib nyob rau Hapakus tshooj 3 nqe 17 txog 19 ntawd. Kuv nco tau kuv tias kuv twb qhia ib zaug rau nej lawm. Hapakus hais tias txawm yog nyob rau hauv kuv lub neej kuv tsis muaj ib yam dab tsi lawm los kuv tseem zoo siab, kuv tseem muaj txoj kev zoo siab nyob ntawm kuv tus Vajtswv. Txawm yog kuv tej qoob tej loo tsis tawg paj txi txiv, kuv daim teb tej qoob tej loo tsis loj hlob los kuv tseem zoo siab rau Vajtswv. Txawm yog kuv tej yaj tej tshis, kuv tej tsiaj tsis vam thiab kuv tsis muaj tej ntawd lawm los kuv tseem muaj txoj kev zoo siab nyob ntawm kuv tus Vajtswv. Hapakus hais tias vim rau qhov kuv tus Vajtswv nws yog kuv tus cawm seej. Nws yog kuv tus cawm seej, nws yog tus pab kuv, nws yog tus uas ua txhua yam rau kuv. Nws yog tus uas saib kuv tseem ceeb, nws yog tus uas saib kuv muaj nqis. Yog ntawd, lub xyoo tshiab no, yog koj thiab kuv peb xav kom peb muaj txoj kev zoo siab, qhov ib, yog peb yuav tsum to taub, peb yuav tsum nkag siab Vajtswv txoj lus, peb thiaj li muaj txoj kev zoo siab. Qhov ob, peb yuav tsum paub tias peb tus Tswv Yexus nws yog leej twg, peb thiaj li yuav muaj txoj kev zoo siab. Qhov peb, peb yuav tsum paub tias peb thiab Tswv Yexus yog ib tug, peb koom Tswv Yexus, Tswv Yexus koom peb. Yog thaum peb paub li no lawm peb thiaj li muaj txoj kev zoo siab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua txhua tus, kom lub xyoo tshiab no txawm yog Vajtswv yuav coj peb lub neej tau zoo txom nyem, peb lub neej yuav mus zoo li cas los peb zoo siab, peb tseem muaj txoj kev zoo siab nyob rau ntawm peb tus Vajtswv txhua txhua lub sij hawm. Amees.